Бөгүн Кызылдың төвүнге кижи бүрүзүнүң сагыш-сеткилин дүвүредипкен дерзии кем-херек үүлгедиишкини болган. Арат шөлүнге 23 харлыг аныяк кыс хөй санныг бижектээн балыглаашкыннар алганының түңнелинде амы-тынындан чарылган. Болган таварылгага хамаарыштыр Россия Федерациязының Истелге комитединиң Тыва Республикада истелге эргелели кеземче херээн оттурган. Херекти үүлгеткен кижини дарый дүрген дилеп тывары-биле чоруттунган хемчеглериниң түңнелинде бижектээн хамаатыны тодарадып тыпкаш, тудуп хоругдаан. Херекти үүлгеткен кижи Ак-Довурак хоорайның 36 харлыг чурттакчызы болганы илерээн. Установлено, что сегодня около 12 часов Дүштекиниң 12 шакта арат шөлү-биле эртип бар чыда, ук хамааты эртип чыткан аныяк кыс кижини өске кижи-биле салчакпаш, бижек-биле хөй санныг балыглаашкыннарны чедирген. Хөй санныг кемдээшкиннерниң салдарындан когараан кижи ол-ла черинге амы-тынындан чарылган. Амгы үеде ук эр кижи туттурган, истекчилер буруу чарлааш, аңаа хамаарыштыр херекти суутче киирер талазы-биле ажылдарны чоруда берген. Кеземче херээнге хамаарыштыр херектиң бүгү байдалдарын тодарадыр болгаш барымдаа бадыткалдарны быжыглаары-биле чогуур истелге кылдыныглары чоруттунуп турар. Укрепление доказательственной базы. Оперативтиг истелге албан черлеринге болур чогуур дуза чедирер талазы-биле ажылдарны Чазактың аппарады хүлээнип алган. Тываның Баштыңы Владислав Ховалыг ниити удуртулганы Чазак даргазының оралакчызы Виталий Бартына-Садыгга дааскан. Истелге чорудулгазының хыналдазын Кызыл хоорайның прокуратуразы онза кичээнгей адаанче алган. С целью координации. Эрге-хоойлу камгалаан органнарның ажыл-чорудулгазын углап баштаары-биле Кызыл хоорайның төвүнде арат шөлүнге кем-херек үүлгедиишкини болган черже дарый үнүүшкүнү организастаан бис. Истелге чорудулгазы Кызыл хоорайның прокуратуразының онза хыналдазының адаанда турар. Прокуратуре города Кызыл. Бо үеде кем-херек үүлгедиишкининиң истелгези уламчылап турар. Наталья Маспык-оол, Инна Клаян, Буян Оюн, Азамат Очур, «Тыва 24».